ล่ะกูฉันลืมเปิดไมค์นะ ตอนแรกเรียกว่าอะไรดีวะเรียกว่าน่าจะกลับมาช้าสุดท้ายเราก็กลับมาเร็วนั่นเองสคริปต์หายเป็นนะผมอยากได้สัก3 ชั่วโมงแล้วก็พักว่ะ3 ชั่วโมง4 ทุ่ม4 ทุ่มไหมประมาณ4 ทุ่มพอนะวันนี้ไลฟ์ยังไม่โปรเซสหรอแป๊บหนึ่งนะไปเอาที่ไหนดีอะอุ๊ยกดผิดฉันอยากป๊อปอัพอะป๊อปอัพได้ปะนี่ป๊อปแชทเราจะได้ปิดนี้ไปปึ๊บว่าเป็นไลฟ์แล้วก็เกือบละโอเคจะได้รู้แบบทันหน่อยโอเคเรามาต่อกันนะแล้วตอนนี้เราถึงธนาคารกริงกอตซึ่งผมก็ยังไม่ได้เช็ครายล่าสุดเลยไม่ตายจะเปิดอะไรเยอะๆเนี่ยปิดก่อนเปิดได้จอเกินที่จริงผมจะดูแพตตี้ต่อไปผมนั่งดูแพตตี้ตอนกินข้าวอยู่แล้วผมก็นั่งแบบว่าถ้าดูต่อเนี่ยไม่น่าจะได้ไลฟ์ก็เลยแบบมาไลฟ์ดีกว่าผมพูดดังไม่ได้เนาะก็จะซิงๆเลยนะคือเล่นวิวไม่รู้ว่าผมไปเปิดหลังบ้าน YouTube ไปโอเคเรามาเล่นต่อดีกว่าผมจะกดจอยด้านล่างอันนี้หน่อยนะเพราะว่าเมื่อยห้องนี้เราไปมาที่2ครับขอบใจที่ช่วยนะแล้วพวกมันซับมันรวยมากมองไม่ทันเลยวันนี้ก็อ่าน คนย้อนหลังอ่านแล้วกันนะครับอาจจะอ่านไม่ทันคุณคิดว่าเราควรมองหาอะไรฉันก็ไม่แน่ใจคุณครับผมสงสัยว่ามาตรการของวันเพลผมให้สิทธิ์เข้าและผู้ถือของจากนั้นก็ปิดประตูเดี๋ยวก่อนขอให้โชคดีครับศาสตราจารย์ครับนั่นมันคาดไม่ถึงเลยฉันขอคิดก่อนนะมันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ที่นี่เราอาจจะต้องใช้Revelio ใช่คาถาเปิดเผยไม่มีเวลาไหนบอกไปว่ามากกว่านี้แล้วมาดูสิเราพลาดอะไรไปเตรียมไม้กายสิทธิ์ของเธอให้พร้อมเราจะอย่างไงไหมไม่ได้ปะคาถาเปิดตรงนั้นผมเห็นบางอย่างเข้าไปใกล้กว่านี้แล้วลองดูอีกครั้งประตูเหรอนับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสัญลักษณ์นั่นอีกแล้วฉันไม่คิดว่าเธอจะเห็นทาง
I do, Professor. เห็นครับ That อาจารย์ symbol has the same glow as สั the ญ one ลัก I ษณ์ saw เรื on อง the แสงแบบ portkey เดียวกับที่ผม container. เห็นบนกล่อง If what you can see ถ้า reveals สิ่ง the ที่เธอ way เห็นเปิดเผย forward, ต่อไป then I dare say we ก็ are จะก about ล้า to พูดได้เลย discover ว่า the เรากำลัง secret ค้น of พบ this ความลับ vault. ของห้องนี้ได้ไหม Lead the way. นำทางเลย Lumos. This is no ordinary นี่ไม่ใช่ห้อง vault. นี้ปลายธรรมดา I ฉันว่า suspect เรา we ต้อง will need to earn our way out of here. ทำตัวให้สมควรออกจากคุณหมายถึงอะไร สมควรได้ออกไป I think this is some คุณ sort คิด of ว่านี่เป็นบททด test. สอบบางอย่าง I do. ใช่แล้ว ต่อ But ไป to จะ what เป็นแบบ end I ไหน can't ก็ say. Stay close. อยู่ใกล้ฉัน There ไว้ will be no เกิด disapparating ข่าว if ฟ้องขึ้น things มา go หายตัว poorly. ไปอีก Not out of Gringotts. อาจจะโผล่ไว้นอกกิ่งก่อนเลยก็ได้เงามันแข็งดีนะ เดี๋ยวเอาไว้มือ I see something up ahead. ผมเห็นบางอย่างข้างหน้า What ครับ is it? อะไรเหรอ That glow again, but on the แส floor. งเรืองนั่นอีกแล้ว Lumos. What happened? เกิดอะไรขึ้นน่ะ When I moved towards ตอน the ที่ผม glow, เดินไปใกล้ it แสงเรือง suddenly นั่น seemed as จู่ if ๆก็ the ground was เหมือนกับ swirling ว่า about. พื้นมันหมุนไปหมด Are you all right? Yes, sir. I'm ไม่เป็นไร fine. ครับ You seem to have caused the เหมือน floor เธ to อจะทำให้ change. พื้นเปลี่ยนไปนะ That statue. รูปปั้นนั้น What statue? รูปปั้นอะไร I see some sort of ผมเห็นรูปปั้นบางอ statue, ย่าง but แต่มันเพียง only as a แค่เงา reflection สะท้อน on บ the นพื้น floor. ครับ Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. ฉันเดาว่านี่คงเป็นสิ่ง It ที่เธอเห็น is. The reflection's still ใช่ครับ there, เงาสะท้อนยัง but ค the งอยู่ statue's positions แต่ don't ว่าตำแห match. น่งรูปปั้นมันไม่ตรง Wait. เดี๋ยว When ก่อน you นะครับ moved, ตอน the ที่คุณเดิน reflection turned เงา in สะ the ท้อนมันหัน direction ไป of ตรง the ตำแหน่ง light. ที่มีแสง Perhaps you should cast Lumos. บางทีเธอน่าจะไล่ลูมอสเอง Lumos. Well done. Now the ทำได้ดีมาก reflection is ตอนนี้ turning เงาสะท้อน towards หันมา me. ทางผมแล้ว It does มันตาม follow แส the งมาจริง light. ด้วย โอ้โห Look out! ระวัง Protego. Accio! Descendo! Levioso! Deposo! เจโด Deposo! 3,400เลยอาจารย์ตีแรงกับผมอีก3 Levioso! Confringo! Exposo! Protego! Confringo! มันกดบีด้วยหนึ่ง Exposo! ไม่มีเวทเลยวะเราได้แค่ Levioso! เราได้แค่นี้อะเราได้แค่นี้ยกแล้วมันโอ้โหจานบิวเลย Exposo! ไอ้เชี่ยอ๋อเราต้องกันด้วยว่ะก็ตีไปดิตีมา Levioso! Confringo! มันไม่ตีหรอกตีดีวะ Deposo! จานตีแรงกว่ากูอีกอะบ้าปะเนี่ย Exposo! โอเค Confringo! Descendo! Stay close! Professor! Professor Fig! เฮียขู่กัน Professor, where are you? นี่ This เราเสียง isn't good. มันไม่ดี Where แล้ว am I supposed to ฉันควรจะไป go? ที่ไหนกัน Oh
What's happening? มันเกิดอะไรขึ้น The wisps of magic ป seem ระกายเว to ท be มนต์เหมือนจะ leading นำ me ทาง somewhere. พาฉันไปสักที่หนึง Ah, that's where they're leading. พาฉันมาที่นี่เอง Glow again. แสงเรืองนั่นอีกแล้ว Lumos. Revelio. I suppose I'm on my own this time. Lumos. Seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. ไม่มีทางเลือกสินะ ฉันจะต้องสู้แล้วออกไปจากที่นี่ กด Y ค้างระหว่างโปรเทโกอ๋อ ส่วนกับจอไม่แคบมากมองไม่เห็น Stupefy โอ๊ยปล่อยมือซะได้ เอ้าเยี่ยมเลยว่ะนึกว่าหมดแล้ว Lumos. Lumos. There you are. เธออยู่นี่เอง How did you... ที่นี่มันอะไรกัน What is this place? I don't know. ผมไม่รู้ But I found แต่ผม this เจอสิ่ง floating นี้ above ลอย that อยู่เหนืออ่าง basin. That is no mere basin. นั่นไม่ใช่แค่อ่างทั่วไป That is a pensive มันคืออ่างเพนซิฟ for viewing memories. ไว้ใช้ดูความทรงจำน่ะ I wonder, ฉันสงสัยว่า follow my lead. ทำตามฉันซะ All is in place. ทุกอย่างเสร็จสับ Portkey is well hidden. กุญแจนำทางซับ Perhaps ซ้อน too ไว้แล้ว well. อาจจะดีเกินไปด้วย I ซ้ำ wonder ข้าสง if สัยเหลื the อเกินว่า path เส้นทาง we've ที่สร้างขึ้นนั้น created may be อา impossible จ to จะเป็น follow. It will only be อาจจะเป็นไป impossible ไม่ได้ for ที่ one ตาม who cannot see มันเป็น traces of ไปไม่ได้ ancient ที่ magic as I can. เดี๋ยวพูดอะไร Your วะ ability to see ค what วามสา others มารถในการ cannot มอง will เห็น not สิ่ง be ที่ผู้ enough อื่นทำไม่ได้ personal. ด้วยเจ้าตัว We are entrusting the เรา one who กำลังฝาก embarks ฝั on ง this ความ path with powerful ลับอัน secrets, ยิ่ง with ใหญ่ knowledge แก่ others ผู้ will ไปยัง do เส้นทางนี้ anything to obtain. คุ้มความรู้ Yes,
And if ใช่ we are correct, Charles, ถ้าหากว่าเรา the คิดถูก ritual wizard who ชาว completes the trial แม่ will มด หรือ prove พ่อมด themselves ที่สามารถ worthy ผ่าน of ด่าน that ทดสอบ knowledge. ได้จะต้องพิสูจน์ว่าตัวเอง And the คู่ควรกับ responsibility ความรู้และความรับผิดชอบ that accompanies it. ที่มาพร้อมกับมัน We've done all that we can. เราทำได้แค่นี้ใช่ไหม That's what you're seeing. นั่นคือสิ่งที่เธอเห็น The แสงเรืองที่อยู่รอบตัวพ that วกเขา surrounded them. Yes, sir. ครับ Astonishing. ช่างน่าอัศจรร Can ย์ I see? ผมเห็นเวทมนต์ได้เหรอ Traces ร่อง of รอย an เวทมน ancient ต์โบราณ magic to be ถ้าพูดใน precise. ชัดเวทมนต์ที่วิลเลียมเชื่อว่าตลอ A ดมามี magic อยู่ that Miriam had แต่ไม่เคยได้ always believed existed, but could never. Miriam, and Miriam. perhaps George, อาจรวบรวมไปถึงจอร์จ died ด้วย in pursuit of knowledge that ต้อง has ตาย been จากการสืบ dormant หา for เวทมนต์ที่ centuries. สาบสูญไปหลายทศวรรษ And you, ส่วน it เธอ seems, ดูเหมือนว่าเธอจะเป็น are กุ the ญ key แจ to understanding แต่ไม่เข้า why ใจว่าเพราะอะไรมันดูแตกต่างจากเมื่อครู่นะครับ ที่ผ่านไป someone's coming. มีคนกำลังมา Who were they? พวกเขาเป็นใคร I don't know. ผมไม่ทราบครับ But sir, you shouldn't. ถ้าไม่ควรอยู่ที่นี่ I was ถ้านึกแล้วเชียว Ranrock. แรนร็อกเงิน Seems my ดูเหมือนชื่อเสียง reputation ของข้าจะนำ precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? แล้วทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่ No need for that. ไม่ถึงขั้นนั้นหรอก แค่ Give ส่ง me สิ่งที่ whatever it is you found here and we can let แค่ส่งสิ่งใดที่แก bygones ตาม be เจอมา bygones. อะไรวะ แค่ส่งสิ่งที่แกตามหามาครับท่านครับ พวกเขามีกุญแจห้องนิรภัยนะครับ They have the key to the vault. Choose your next words wisely. เลือกคำตอบที่แกจะพูดได้ดี ผมแค่จะบอกว่าการดำเนินการสำหรับห้องนิรภัยหมายเลข2นั้นค่อนข้างชัดเจน Sir, I ท่านครับ must ผมต้อง insist. ขอยืนการ I was to grant ผมไม่สิทธิ์ access การเข้า only ถึ to ง one with the key. And เพียง you ผู้ถึงของกุญแจเท่านั้น โหเชีย I have no patience for traitors. ข้าอาจไม่ทุนข้าอาจไม่อดทนกับคนตรีเอาล่ะ Where were we? เราคุยกันถึงไหนแล้ว Not giving ฉัน you ไม่ส่งอะไรให้แกทั้งนั้นอุ๊ยเสียงเด็กเกิน Well, บางที perhaps เพื่อน your ละอ่อนคน young ของแก friend ช่วยฉันได้ดี here กว่า will be more helpful. เชี่ยวางกับดักไว้ด้วยAre you all right? เธอไม่เป็นไรใช่ไหม Fine, sir. ไม่เป็นไรครับ I've never seen so ฉัน powerful ไม่เคย a เห็นกอบลิน goblin. ที่ทรงพลังขนาดนั้นมาก่อน He ด seemed วงคาถาของฉัน wholly unaffected by my ทำอะไร magic. ฉันทำอะไรเขาไม่ได้ด้วยซ้ Where are we? ำเราอยู่ที่ไหนกันอะ It can't be. เป็นไปไม่ได้ It seems those who ดู set เหมื up อน the ว่าคนที่ Pensieve, สร้าง the อ่าง Locket, เทนซิฟล็อก and เก็ต the path และ to เส้นทาง both ที่พาไปเจอ wanted สอง someone สิ่ง with your ability. ต้องการให้ใครสักคนที่มีพลังจิตเช่นเธอลงมา Ended up here. มาลงเอยที่นี่โอ๊ยไปไม่ทัน Come, มาเถอะ we have a sorting เราจะมี ceremony พิ to ธี get คัด to. สรรที่ต้องเข้าร่วมอยู่ ผมบอกเลยว่า ผมไม่เห็นฉากแรกแต่ผมเห็นฉากนี้ตอนที่ผมเรียนครั้งแรกผมแบบกรี๊ดอะกรี๊ดเลย แบบสิ่งที่เราเห็นมาโดยตลอด สิ่งที่เราอ่านมาในนิยายสิ่งที่เราเห็นอยู่ในภาพยนตร์อะก็แบบกูได้มาเดินแบบโอ้โห
รที่ทำฮอกวอตส์ต่อจากนี้ ขอให้มันดีจริงชอบแบบนี้มากเลยมันแบบโอ้ my gosh รอบนี้ผมจะไม่อยู่แบบบ้านซิลิทิลีนะผมอยู่ไปแล้วเซฟแรก Oh, good. Oh, We how haven't you missed the sure? sorting ceremony. เรายังทันพิธีคัดสรรอยู่ I'm no ฉั expert, นไม่ได้เชี่ยว but ชาญนักหรอกแต่ชุดแบบนี้น่าจะเหมาะกว่า seems more appropriate. Now, ที I นี้ need to study this locket as soon as I ต้อง can, เอา but first I ล็ must อกเก็ตนี้ contact ไปตร the วจสอบให้เร็ว ministry. ที่สุด They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. ได้ครับ Thank you. ขอบใจเพราะสำหรับพิธี Ready คัด for สรรแล้วใช่ไหม sorting ceremony? แต่แบบคนโคตรเยอะเราเข้าไปพิธีคัดสรร Phineas, Phineas. Nigellus, เดี๋ยวแบล็ค Black. เตรียมตัวเป็นอาจารย์ใหญ่ให้ได้เลย Prepare yourself to meet เตรียมตัวเจอ the อาจารย์ใหญ่ให้ดี headmaster. แปลผิด Fig, ปิ๊ก nice of you to ช่าง join มีน้ำใจ us. เหลือเกินที่มาร่วมงาน The กับเรา sorting ที ceremony คัด is ทีคัด over. สรรสิ้นสุดแล้วมีเรื่องซับซ้อนนิดหน่อย Complications. ซับซ้อนอย่างนั้น It seems ดู the เหมือน goblin ปัญหากอบลิน พอเถอะเรื่องกอบลิน No time for ผมไม่มี rumors, เวลา Fig, มา and นั่ง I'm ฟัง rapidly ข่าวเรื่อง losing whatever patience I มัน had ฟิก left. ความอดทนที่เหลือของผมมันใกล้จะหมด If you're lucky, we หาก might still เธ be อ able พ to อ get โช you คดี sorted เราอาจจะ this evening. ยังคัดสรรบ้านได้ทัน I'll be in ไว้ touch. ติดต่อไปนะไม่เป็นทำไมในภาษาในหนังมันใหญ่อะอันนี้มันเล็กอยู่นะ Professor Weasley. ศาสตราจารย์วิสลีย์เรายังเหลือคนให้คัดสรร Welcome. ยินดีต้อนรับจ้ะ Just in time. เธอมาทันเวลาพอ Have ดี a seat. นั่งเลยบ้านที่ผมไม่เคยเห็นเลยก็คือเรเวนครอว์ ใช่สิ รู้ว่าจะแก่กว่าคนอื่นนิดหน่อยใช่ไหมล่ะ เธอมาพร้อมกับความพร้อมกับความเชื่อความชอบที่เลือกไว้ก่อนความคาดหวังที่แน่วแน่เธอมาที่นี่ใจร้อน I'm looking forward to ผมตั้ง meeting ใจ my ที่จะได้พบ professors เรา and อาจารย์ learning ของ all I ผม can ได้ at เรียนรู้ Hogwarts. งานที่ดีได้ แน่นอน Hogwarts ฮอก has วอตส์มี much to อะไร offer มาก a มาย dedicated มอบให้กับนักเรียนที่ทุ่มเท And what you learn และสิ่งที่ in เธอจะได้ class เรียน will ในชั้น prepare เรียน you for จะเตรีย challenges ม outside เธอให้ the พร้อมกับความท้า classroom ทาย as นอก well. ห้องเรียนเช่นกันน่าสนใจทีเดียว You've เพิ่ง recently ค้นพบ learned ว่าตัวเองมี that ความ you สามารถ possess ที่ a หายาก rare ฉันสัมผัส ability. ได้ถึงความทะเยอทะยานและกำลังก่อ I detect a ตัว growing และ sense ความ of กระตือรือร้น ambition. ให้ได้ซึ่งพลังบาป Eagerness for power. Perhaps you belong in Slytherin. อ๋ออันนี้น่าจะเป็นเซตเก่าของผมคือแบบผมล็อกอินวิสัทเวิลด์ด้วย มันก็เลย ไอเนี้ยก็เลยว่าขึ้นซีรีส์ทีลีนให้แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นเลือกบ้านเรเวลคลอว์อัฟเฟิลพับกับกิฟฟินดอร์คอยนะ And you've a ready mind, quick to learn. เธอมีสมองที่ฉับไวนี่มันต้องเล่นทุกบ้านนะแต่เอาเขียน100%เตะ You belong in เธอเหมาะกับ Ravenclaw. เรเวนคลอว์ Oh, and โอ้ one แล้วอีก more เรื่อง thing. หนึ่ง Due to the เนื่องจากเห unfortunate ตุการณ์ injury บาด on เจ็ the บอัน pitch in น่า last โชค spring's ร้ายในสนาม final, แข่ง this year's Quidditch season has ทำให้ been การแข่งขัน cancelled. ควิชดิปีนี้ถูกยกเลิก Enough. พอได้ It's แล้ว not as though ฉันไม่ I've ได้ห้าม banned ให้พวกเธอ flying บินกันเสนอ altogether, but แต่ว่า don't tempt
tempt จะไป me. ยั่วฉันแล้วกัน You are here to focus เธอมา on ที่นี่ your เพื่ออนาคตการ academic ศึกษาของเธอ futures. แน่นอน I'm sure you will have พวกเธอ plenty ค to ง do มีหลายอย่า before งให้ classes ทำ begin ก่อน tomorrow. ฉันเรียนจะ I เริ่มขึ้น said I'm sure ฉัน you บอกว่า will have plenty พวก to เธอ do คงมี before หลายอย่าง classes ให้ begin ทำก่อนฉัน tomorrow. เรียนจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้โอ้ Quite an entrance. It's lovely เปิด to ตัว meet เสด็จ you. เลยนะ ยินดีต้อนรับ Professor Weasley, would you ศาส be ตราจาร so ย์วิส kind ลี as to show our new คุณพอ student จะ to their ช่วย common พา room? นักเรียนใหม่ไป I ยัง shall ห้อง see to it, sir. เดี๋ยวฉันจัดการให้ As I was saying, อย่างที่ฉัน I'm กำลังจะ Professor พูด Weasley. ฉันศาสตราจารย์วิสลีย์ยินดีที่ได้ Nice รู้จั to ก meet you as well, ยิน Professor. ดียิน As ดีที่ได้รู้ Deputy จักนะครับ Headmistress, it is my ในฐา distinct นะ honor to รอง show อา you จารย์ to ใหญ่ your common ฉันรู้สึก room. เป็นเกียรติที่ได้ Right พา this เธอ way. ไปนั่งห้องรวมสักอย่างวะฟังไม่ทันเลยยังเรียกฟังไม่ทันกูอ่านไม่ทันเลยไวเหลือเกิน It's quite uncommon for a student ไม่ใช่เรื่อง to ปกติ begin ที่ as จะ a มี fifth เด็ก year, ใหม่เข้าตอนปี Might be a bit of a 5มันคงจะท้า challenge, ทายอยู่ but เสร็จ one I'm sure you're up แต่ฉันเชื่อว่า I เธอ am คงรับมือไหว Professor. ใช่ครับศาสตราจารย์ This is the entrance to นี่คือ the ทางเข้าห้องนั่ง Ravenclaw เล่นโดม common. บ้านเรเวนคลอ You must เธอต้องไข solve the ปริศนา riddle ชาว to เพื่อ enter. เข้าไป I won't be of much ฉัน help, เกรง I'm ว่า afraid. ฉันคงช่วย This อะไร sort ไม่ได้ of มาก thing has always เรื่องพวกนี้ confounded me. ทำให้ฉันสับสน Who lived longer? ใครเล่ามีชีวิตยืนยาวกว่าผีห Or รือ the โพโตไกส์ poltergeist? A ghost or a poltergeist? ผีหรือโพโตไกส์ล่ะA non-being สิ่งไม่มีชีวิต can never have been. ไม่เคยมีชีวิตอยู่ Well done. ดีมาก Now, go on in ทีนี้ก็ and เข้า get ไปได้ some เลย sleep. ไปนอนพัก You สัก have หน่อย a big day ahead นี้ of มี you วันสำคัญรอ tomorrow. I เธอ shall อยู่ be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor ขอบคุณ Weasley. ครับ You're อาจารย์ welcome. วิสลีย์ด้ว I ยความ hope ยิน you ดี enjoy your first night at ฉันหวังว่า Hogwarts. เธอจะมีความสุขในคืนแรกที่ฮอกวอตส์นะฮอกวอตส์ต้องอ่านหนังสือเรียนอังกฤษด้วย Looks like everyone's gone. ดูเหมือนทุกคน Let's จะไป head แล้ to ว the common room. ไปที่ห้องเล่นรวม Revelio. ไม่ได้ยิน โอเค นี่น่าจะเป็นนกฮูกที่เรายังไม่ได้ เป็นจดหมาย นอนกัน4 คนอีกเหรอหน่อยเป็นบ้าเอ้ยกระจกไม่สะท้อนอะไรกัน เดินขึ้นไปข้างบนเนี่ยผมจะเดินไปส่วนใหญ่นะไม่วิ่งเลย I suppose some เชื่อ introductions ว่า are เชิ in ง order. เล็กนำตัวตามลำดับซะหน่อย Just have to wait for the right คุณต้องรอจังหวะก่อน เปิดฝูงฟลูยังไม่ได้โอ้โหนักเรียนปี 5 คนใหม่หรือเปล่า สงสัยจังเขามาจากไหนนึกไม่ออกเลยว่าเริ่มเรียนช้าแบบนี้ได้ This should be interesting. หีประจำบ้านว่างอะไรวะพูดคุยกับเอเมเรตครอปตัน Wait. One moment. หน่ายย้ายบ้านเรื่อย Watch ๆ this. รอเดี๋ยวดูนี่ What is this? Someone threw a มีคนปา dog. ระเบิดเมนออกมา Let's get out. ออกมาจากตรงนี้กันเถอะ That wasn't quite the reaction I ไม่ใช่ผล wanted. ตอบรับที่ฉันอยากได้นะ Oh well. Gonna. Right. What did you hope would happen? เธอหวังว่าให้ I มันเป็นยังไง suppose I hoped it would ฉันคิด lighten ว่า the มันจะช่วย mood. ปรับอารมณ์ให้ดีขึ้น Ravenclaws can be a bit on edge ชาว the เรียน first คออาจ day จะ of กังวลกับ class. วันเข้าเรียนวันแรกกันนิด I'm หนึง Everett, by the ยังไงก็ way. เถอะฉัน You seem เอเวอเร downright ต calm นะ next to some of these เธอ characters. ดูนิ่ง And you survived a rather มากพอ harrowing เทียบกับเด็ trip กพวก here. นั้นแถมเธอก็เพิ่งรอดจากการเดินทางอันแสนลำบากมาด้วย ฉันประมาทนิดหน่อย Harrowing indeed. ลำบากใจจริง I'm still a ฉั bit น on รู้สึก edge ไม่ค่อย myself. ดี I'm แถ a มยัง little ประมาทนิดหน่ nervous อย for ก่อนที่ classes จะ to เริ่มเรียน start. Oh, Tôi you mới need đồng to tình be không của đùa worried. lắm. Truly, there's ทั้งที่จริง no ไม่มีเห reason ตุ to ผล be ที่ต้องประมาท nervous. เลยศาสต Most ราจารย์ใหญ่ professors are เขา firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung Really? bomb, and I'm still here. Wait, did Good you enough. say most professors are fun but fair? Ha, I did. But probably best I let แต่ you คงดี judge สุ for ดแล้ว yourself. ถ้าให้เธอ I ตัด do สิน tend to ฉัน push ชอบ their limits.
ท้าทาย I กิจ should กรรม wander off before someone traces that dung bong back to me. Nice meeting you. You too, Everett. โอ้โหอยู่ก็ขึ้น Must be แล้วคุณรู้สึกแปลกนะที่ต้องมาเริ่มเรียนฮอกวอตส์ตอนปี That's just brilliant, 5 นั่น Army. เจ๋งไปเลยอามิด Brilliant. เยี่ยมยอด You'd think นาย you คิด could... ว่านายจะไม่ใช่วิธีนั้น It's not how that... Why, hello. เอ้าสวัส Would you ดี like to take a look? อยากลองดูหน่อยไหมคุณจำไม่ได้แล้ววะ Can't see too much in the day. มองเห็นอะไร Well, ไม่ชัด except เจ for นหรอกใน stars เวลา like กลางวัน Sirius, Canopus, จะเว้น Vega, พวก and ดาว Arcturus. ซิริอุส I'm Amit. ฉัน Pleasure อา to มิด have you in Ravenclaw. ยินดี Never met someone who's ที่ been เธอ so อยู่ close บ้าน to เร a เวนคลอ dragon ว์ before. Can't say I'd recommend it, เอาตรง frankly. ๆนะคงพูดได้นะ It's nice ว่า to meet you, เข้า Amit. ใกล้ยิน I ดี take ได้ it you รู้จัก like ให้ astronomy? แนะนำให้เข้า Oh, ใกล้ yes. อะไรกูแปล So อะไร much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw แต่ is จะนักวิชาดารา incredibly ศาสตร์แน่ knowledgeable. อาจารย์ชาฉันว่าดวงดาวเป็นอะไรฉันไม่เคยดูดวงดาว I'm มาก่อน afraid I'm not much เกรง for ว่าฉัน memorizing จะจำกลุ่มดาว constellations. ได้ไม่มากนะ Enough to worry about on เรื่อ the งบน ground. พื้นนี่ก็ Well, มีกับ You should know that all เธอ fifth ควร years จะ must รู้ take ว่า astronomy. กูอ่านช้าด้วยไง However, I think you will อย่าง feel ไรก็ดี differently ฉัน after รู้ว่า one night up on the tower. A quality telescope คุณ can ภาพ show ของ you กล้อง things โทร you ทัศน์ never dreamed ทำ of. ให้เธอได้ I เห็นสิ่งที่ suppose ไม่ I'll เคย see you in ฝัน class then. Yes. Oh, Oh, and ใช่ speaking of พูด class, ถึงชั้นเรียน better get to my first one of ฉั the น year. เข้าเรียนวิ Nothing ชา like แรก the ของ smell ปี of ดีก fresh ว่า parchment, is ไม่มี there? อะไรดีเท่ากลิ่นของหนังสือใช่ไหมกลิ่นของหนังสือปะนี่กูอ่านไม่ทันเลยโอ้แปลไวเกิน That's not right either. เดี๋ยว I want him to be in the perfect ฉันอยากให้ place. เขาได้อยู่ในที่สมบู Place รณ์ he'll แบ be บ happy with. ที่เขามีความสุขแต่ดูเหมือนฉันจะยังหาที่เหมาะไม่ได้เลยอะไรบิน Great golden gobstones. I want him to thrive here. ฉันอยากให้เขา Golden gobstones. ก็สโตนทอง My own little expression. เป็น I คำอุทาน bought แปล this กๆของฉัน Disney น่ะ seedling from ฉัน home, เอา and I ต้น so อ่อน want him to feel cozy. Disney is amazing, isn't it? So much มี healing พลัง power in เยียวยา such a มหา little ศาลแม้ plant. ต้นเล็กจิ๋ว I've a bit of a thing for plants, as รู้ you จัก can นะ see. ยินดีที่ได้รู้จักนะฉัน Pleased to meet you. สมนธา I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. ยินดีที่ได้ It's รู้จักสมน Disney ธา used in Wiggenweld ดิ potion. ทนี่ It is. ใช่แล้ว Looks like someone's ดู been เหมือนมีคน studying up ไป on their ศึกษา potion เรื่องการเบิก making. ยามาแล้วเนี่ย Actually, ที่ Professor จริงแล้ว Fig อาจารย์ told ฟิก me สอน about ฉั the นเรื่อง Wiggenweld ยา potion. Of course. Yeah, I Lena. heard you were studying with him before term. He's an enigma เพราะ fig. ตนเขาลึกลับนะ Teaches about ฟิก theory. สอนทฤษฎี Seems to แต่ know a lot about ดู practical เหมือนรู้ magic. เรื่องเวทมนต์ภาคปฏิบัติต้นเขาลึกลับสอนทฤษฎีแต่ก็ดูเหมือนรู้เรื่องเวทมนต์ภาคปฏิบัติเยอะเหมือนกันเข้าข้างรอบรู้ Professor Fig does know a great deal about different เขารู้ forms of magic. รูปแบบเวท Well, ม I นต์อยู่ hope he told you about ฉัน more หวั than งว่าเขา Wiggenweld. สอน You've lots to catch up on, วิ I'm กเกนเวล sure. ให้เธอเพิ่มอีกวิกเกน An affinity for herbology is more typical of a Hufflepuff ส่วน than ใหญ่จะเป็นบ้านฮัฟเฟิลพัฟ Ravenclaw, ไม่ใช่ isn't it? มากกว่า Ordinarily, ส่วนใหญ่ perhaps. ปกติก็ But it ใช่ runs in my family. มันเหมือนอยู่ใน We've สาย a เลือดฉัน full นะ plot of these เรา little มี fellows back พวก home. ตัวเล็ก I เต็มบ้าน suppose you could say ฉัน herbology ว่า is เธอ in my roots. ฉันคงพูดได้เลยว่าวิชาสมุนไพรเป็นดังรากลึกในตัวฉันเลย Is it common practice ปก for ติ students to นั grow กเรียน their ต้อง own ปลูกวัตถุดิบ ingredients? เองเหรอ Oh, yes. ปกติ In fact, our อันที่จริง herbology teacher, Professor Garlic, encourages it. ศาสตราจารย์ And กา I ลิก don't think ศาสตราจาร Professor ย์ Sharp, our สมุนไพร potions ศาสตร์สนั master, บสนุน cares นะ where you get your ฉันไม่ ingredients คิด as long ว่า as your ศาสตรา brews จา are ร all ย์ชาร์ปศาสต perfect. ราจารย์ปรุงยาจะอะไรนะฉันไม่คิดว่าศาสตราจารย์ชาร์ปอาจารย์วิชาปรุงยาของเราจะสนใจว่าเราไปเอาวัตถุดิบมาจากไหนตามใดที่ทุกครั้งที่เธอปรุงมันออกมาสมบูรณ์แบบ It was nice to meet you, Samantha. ยิ Good นดี luck ที่ with รู้ your จักและส destiny. มันท่า Thank โชคดี you. ขอบใจ And good มาก luck to you ยังไงก็ too ขอ on ให้โช your คดีกับ first วันแรกเหมื day. อนกัน Hey there, new Ravenclaw. เฮ้น้องใหม่เลเวนคลอศาสตราจารย์วิสลีย์รออยู่ข้างนอกจะปล่อยให้เธอรอนานกว่านี้นะ Her waiting. มันต้องพูดเป็นภาษาไอ้นี่ยังไงวะคือแบบดัดเสียงไม่ถูกอ่ะต้องเปิดผงฟูไม่ได้ผงฟูในบ้านเอาเวิร์ดอะไรทำไมอยู่มาผักสิ่งที่ฉันไม่เคยเห็นฉันก็ได้เห็นอย่างนั้นเลยเดี๋ยวนะ
morning. อรุ I ณสวัส trust ดิ์ you're ready for ฉัน your เชื่อว่า first เธ day อ at พร้อมสำหรับวัน Hogwarts. แรกที่ฮอกวอต I've ส์ been dreaming of this day ผ for ม a เฝ้า long ฝัน time. วันนี้มาก Can't believe I'm ไม่ here. น่าเชื่อเลย Well, จะ you มาถึง are here. ได้มา Make จ the ริง most ๆแล้ว of ก็ it. อย่าให้เสียเที่ยว You ใน only ชี have วิต one เรา first day at มีวันแรกที่ Hogwarts. ฮอกวอตส์แค่วันเดียว Now, in light of เอา your ล่ะเนื่องจากเธอมา unique เป็นกรณีพิเศษ situation, ที่มา joining us ชั้น as ปี a ที่ fifth 5 เธอ year, จะต้อง you'll ไล่ need to ตาม catch up เพื่อน with ร่วม your ชั้นให้ทัน classmates and not และ fall ไม่ต้องถูก behind. ทิ้งไว้เบื้องหลัง Especially โดยเฉพาะอย่าง as ยิ่ you'll ง be expected เธ to อต้องสอบ complete your OWLs at the end of the year. อุปพรส OWLs. อุปพรสคืออะไร Now, กูยังงงเลยว่าอุป Yes, พรสคือ your อะไร ordinary wizarding ถ้าสอบวิ level ชาชีพพ่อ exams. มดแม่มดระดับ They สา will มัญ determine what จะ type of เป็น career you can ตัว have ชี้วัด when ว่า you เธอ leave จ here. บจากโรงเรียนไป After แล้วสามัญ much discussion หลั with ง the จากที่ headmaster and the ได้หา Department รือ of กับอาจารย์ Magical ใหญ่ในกองศึกษา Education ธิ at the การก็ได้ข้อ Ministry, สรุป we've มอบสิ่ง devised something ที่พิเศษกับเธอเพื่อให้เธอ extraordinary แน่ใจ to ว่าประสบ ensure ความ your สำเร็จได้ success. เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ Here โรงเรียน you ที่ are. สอบยากมั้งกูไม่รู้อะ what is it? มันคืออะไร It is a wizard's field มันคือหนั guide. งสือแนะนำพื้น It will ฐาน help พื้ you น to keep แนะนำ track พื้น of ที่ของ what พ่อ you ม are ด learning มัน so ช่วย that เธ you อติด master ตามความ all คืบหน้า that's expected of ของ a สิ่งที่ fifth เธอได้ year. เรียนรู้มาเข้าใจไหม You would be wise to take full ท advantage รั of พ this ยากรที่มีค่า exceptionally ยิ่งยวด valuable เธอควรใช้ resource. งานมันอย่างมีประโยชน์สูงสุด Thank you, ขอบคุณ Professor. ครับศาสตราจารย์ What do you แต่ mean it will keep ที่บอกมันจะ track ช่วย of ติดตาม what's ความ learned? คืบหน้าของผมนี่มันคือยังไง Perhaps seeing it in บางทีการลงมือ action will ทำเลย answer any อาจจะเป็นคำตอบ questions ที่ you ดี may กว่า have. นะ Walk with me and we shall put it เรื่อ to งเหมื the อนฉัน test. สิแล้วเราจะไปทดลองกัน This way. ทางนี้ The guide will give you opportunities to หนัง practice สือ your แนะนำจะ magic เปิดโอ and กาสให้เธอได้ educate ฝึก yourself ผล about การใช้เวทมนต์ wizarding และ lore. ทำความคุ้นเคยเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรวะ I certainly would have ถ้าสมัย appreciated ฉัน something like the field ถ้า guide สมัย when เรียน I ฉันมี was คู่ a มือดี student. ๆแบบนี้มันก็จะมีประโยชน์มาก Why don't you cast Revelio เธอไม่ลอง on ร่าย this เรเบลิโอ bust ใส่รูปปั้นนี่ and see what details the ว่าคู่มือ field จะบอก guide ราย can ละเอียดอะไร provide. ให้เธอได้รู้บ้าง Revelio. รูปปั้นครึ่งตัวบนบ้านเรเวนคลอว์หนังสือแนะนำรูปปั้นครึ่งตัวนี้ถูกสร้างเพื่อเป็นเกียรติแก่บ้านเรเวนคลอว์มันถูกจัดวางไว้ในหอคอยบ้านเรเวนคลอว์ที่สูงตระหง่านคุณเพิ่งปลดล็อกความท้าทายก่อนหน้านี้ก่อนหน้าในหนังสือแนะนำหนังสือแนะนำพื้นที่ของคุณจะติดตามความคืบหน้าของความท้าทายปัจจุบันเลือกเมนูความท้าทายเพื่อดำเนินการต่อไปเราต้องเลือกมาเลยหนังสือแนะนำพื้นที่อ๋อคือผ่านแล้วจะได้ของมา Clever, isn't it? มันย่อไปเลยใช่ไหม Keep your eyes open มองหา for แบบ more โอกาสแบบนี้อยู่เสมอ opportunities เหรอ like ทั้งในและนอกปรา that สาท inside and outside of the castle. Revelio. ดีเสียง No time to waste. You've ไม่มัวแต่ classes เสีย to เวลากันเลย attend. เธอยังมีชั้นเรียนที่ต้องไปเรียนอยู่เดี๋ยวค่อยมานะ Good timing. พอดีเลย Perfect opportunity เป็นโอกาส to เหมาะ show ที่ you จะ how สอน to การ use ใช้ blue เปลวไฟ flames ฟู to get around a bit quicker. ก็จะเดิน Your ทางเนี่ย field guide หนังสือ contains แนะ a map นำ of พื้ the นที่ castle. ของ Open เธ it อ up มีแผน and ที่ปราสาท find central ต้องเปิด hall. หาห้องโถงกลางดูสิบันไดห้องโถงใหญ่มีคุณใช้ห้องโถงกลาง
And here we are. Quite the time saver. เรามาถึงแล้ว These stairs lead ประหยัดเวลา directly ดี to ใช่ไหมล่ะ Central Hall. ประเด็นจะทอดยาวไปยัง You can get almost anywhere in ก็ the จะไปได้ทุก castle ส่วนของปรา quickly สาท from ได้เร็ว Central มากขึ้น Hall. Revelio. Always something happening here. บินผ่านน้ำ It's the heart of the hive. Our King's Cross มัน station, คือใจกลางป so ราสา to ท speak. สัญญาณีคอลลิน That should be all for now. เอาล่ะพอ You'll แค่ be นี้ก่อน expected จะ to ต้อง attend เข้าเรียน both charms and วิชา defense คาถา against the วิชา dark ป้องกัน arts ตัวจากศาสต classes ร์มืดในวัน today. นี้ And I'd like to be sure you และ get ฉัน to อยากให้เธอ Hogsmeade ไปยัง as soon ฮอ as กมีดให้เร็วที่สุด possible to replace the ก็จะได้ supplies ซื้อ you ข lost อง on the way มาแทน here. ที่สัมภาระที่สูญหายไป What will I learn in ผม charms จะได้เรียน class? อะไรในวิชาที่กระ Exactly what you ทำ might ก็คือเหมือน expect. ที่เธอคาดไว้ Charms, คาถาเวทมนต์การ uses, สาบ all terribly useful. มีประโยชน์ทั้งนั้น I think you will enjoy Professor ฉันหวัง Ronan. ว่าเธอ He's a คงจะชอบศาสตราจารย์ clever, โรเนนเขา entertaining เป็นเวทมน wizard ต์ที่ and มี a ความฉ talented ลาด teacher. และสนุกและยังเป็นอูหาวด้วยไงและยังเป็นครูที่เปลี่ยนไปด้วยพรสวรรค์การป้องกันตัวจากศาสตร์มืดคืออะไรเหรอครับ Can you tell me more about the defense against the dark arts class? Defense against the dark วิ arts, ชา as the name ป้องกัน implies, ตัวจากศาสตร์มืดก็ focuses ตาม on ชื่อ how นั่น to แหละ defend มันเป็นการป้อง oneself กันจาก against พวก the ปีศาจที่อยู่นอก evils กำแพง that lurk beyond these walls. A mastery of วิชานี้ยัง defense against the dark จำเป็น arts is required for those who aspire to อยาก become ปราบปรามในอนาคต warriors. ด้วย Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Heckert in charge of our บอกเลยว่า students' เปลี่ยน education in จะ that บ่อย regard. มากฮอกสมิธคือ You อะไร mentioned Hogsmeade, เรียนอาจารย์พูดถึง Professor. ฮอกสมิธ Hogsmeade is the ฮอกสมิธคือหมู่บ้านผู้วิเศษ only เพียงแห่ง all-wizarding เดียวใน village อังกฤษ and is และเป็น home ที่ to ที่ an มีร้าน array of shops and pubs. ร้าน You ร should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Thank you, การ Professor แนะ Weasley. นำเด็กให้ A กินบัต lot เตอร์เบีย to ร์ absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have โชค agreed ดี to ที่เป็น create ดาศาสตรา additional จารย์ของเธอ assignments ตก for ล you งกันจะมอบงาน outside งาน of พิเศษ class. นอกชั้น You'll เรี be ยน up กับ to เธอ speed in no time. เธอจะได้ตามเพื่อน Judging ทั by น your adept ดู use จาก of ที่เธอใช้ Revelio ด้วยเวเรโอ earlier, ก่อนหน้านี้ ฉัน I'd คง say พูดได้เลย Professor ว่า Fig ศาสตราจารย์ฟิก succeeded ที่ in สอน at พื้นฐาน least เธอไปดี showing จ you ริง the basics. He did, Professor. ใช่แล้วครับ He's ศาสตรา been จารย์ terribly vague เขาดู as to บ่าย the เบี่ยง events ที่จะพูดถึง preceding เหตุ your การณ์ก่อน arrival, หน้าที่เธอจะถึง specifically about โดยเฉ what พาะ happened after that อย่าง awful ยิ่งเรื่องที่ dragon เกิด attack. ขึ้นหลังจากการโจมตี My ของมังกร suspicion is ฉัน that สง there's สัยว่า more มัน to เป็น the เรื่อง story ดรา than ม่า a มาย search for belongings and มาก an กว่าการตาม extended หา trip สัม up ภาระ to และ the การเดิน castle. ทางไปยังปราสาทเกรงว่าไม่มีนะ I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. หนู Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil. พูดถึงก็ Professor มาเลย Fig. ศาสตราจารย์ฟิก Your ears must have been ไอ burning. จาม Yes. ไม่ห You ยุดเลย seem นะ to have provided our new ผู้ที่สร้าง fifth ราก year with a ฐานที่ solid มั่นคงกับการได้ foundation ไว้ in บ the นพื้นฐานให้กับ basics เด็ก of ปี 5 ของ spellcasting. เราด้วยสินะ Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both อย่างไร arrived ก็ in ตาม one ฉันดีใจที่ piece. คุณสองคนมาที่นี่โดยปลอด Perfectly ภัย good boats and มี carriages เส้น to ทาง Hogwarts, เรือและ and you ม้า chose to fly in the path ตั้ง of a มากมายที่ dragon. พาคุณแต่ I คุณดัน wouldn't say I chose จะ the บอกว่าผม dragon's เลือกเส้น path, ทาง Professor. มังกรมันก็ระไร Although ศาสตราจารย์ unfortunately, it would ที่จริง seem ต้องบอกว่า that โช it ค chose ร้าย us. ที่มันเลือกบินมา Very ทาง well. เรา Enough จากนั้น chit-chat. I เรา need to คุย get กัน to แค่ class นี้ก่อน myself. ฉันเอง Might ก็ I rely มี on ชั้น you, เรียน Professor Fig, to explain the ขอฝากคุณ details ช่วยอ of ธิ the บาย field รายละเอียด guide's ของหนั map? งสือและแนะนำ Of พื้นที่ course. ได้เลยครับ ขอบคุณ Good luck today. วันนี้ก็โชค And ดีนะ remember to แล้วก็อย่าลืม use ใช้หนัง your สือ field แนะนำพื้น guide. ที่ It เพื่อ will เป็นประโยช be น์กับเธอด้วย invaluable to you. And ให้มันมีประโยชน์กับฉันด้วย เพราะฉัน invaluable to me, จะได้ใช้ as มัน I'll ติ be ดตาม using พัฒ it นา to การข keep อง up เธอ to date on your progress. Yes, Professor. นะครับศาสต Come ราจาร and ย์ find me in my หลังเรียน classroom จบ after สองวิ you've ชาแล้วมาหา attended ฉันที่ both ห้อง classes เรียน today, ห้องเรียน and ของฉัน I'll ฉันจะอ explain ธิบาย more about those เรื่อง assignments การ I บ้านพวกนั้น mentioned, ที่ and ฉันพูด we'll ให้ see if ฟั we ง can't get you to เราจะได้มาคุยเรื่อง Hogsmeade ที่เธ for อไป those หา supplies. อุปกรณ์ที่ฮอกมิสด้วย It's good to see you, Professor. ที่ดีที่เจอกับศาสตราจารย์ I เช่น was กัน hoping ฉัน our กำลังหวัง paths would ว่า cross เราจะคุย today ก่อนหน้านี้ before you immersed yourself เกี่ยว in กับการเรียน studies. Did I hear ฉัน you ได้ยินไม่ผิดใช่ไหมว่าเธอ masterfully หลบ evade เลี่ยงการ Professor ซักฟอก Weasley's จากอาจารย์ interrogation วิสลีย์ regarding our late เรื่องที่ arrival? มาช้าได้อย่างสวยงามใช่แล้วครับ I did my best. ผมทำเต็มที่แล้วแต่ I'm fairly certain ผม she คิดว่า suspects เขา that we're สง not สัย being ว่าเราไม่ได้ entirely พูดความจริงทั้งหมด forthcoming. แน่เลย Yes, well, ใช่แล้ว Professor Weasley ศาสต is ราจาร a ย์
วิสลี่ brilliant เป็นแม่มด and ที่ฉลาด astute witch. ไหวพริบดี It มา was ก right to keep the เธอ details ทำถู to กแล้วที่เก็บ yourself เรื่อง for now. We ราย don't ละเอียด know ไว้ where เรา this ไม่รู้ว่า path เส้น we've ทางที่เรา embarked มา upon นำไป will ที่ไหน lead. อาจจะ It ต้อง may การ require a ความ bit ยืดหยุ่น more
ในแง่ของเวลา flexibility ที่ with มาก your กว่า time than she would approve ก็ of. ถ้ายอมรับได้ And she may feel และหล่อน obliged อาจ to จะ share รู้สึกว่า details with the จำเป็นต้องบอก headmaster รายละเอียด that would ที่ be เราไม่พร้อ better ม left จะเล่านี้ between ด้วย us. Understood, Professor. เข้าใจแล้วครับอาจารย์ Now, ดีมาก as ฉันเชื่อว่า capable เธอ as มี you ความ are, สามารถที่ยอดเยี่ย I มดัง believe นั้นเธ the อต้อง ability you ได้รับ possess การฝึกฝนอย่างดี obliges เช่น you กั to น be well trained. Happily, you have น่า the ยิน benefit ดี of ที่ an เธอได้รับ exceptionally การแนะน skilled team of witches and ำจาก wizards to กลุ่มพ่อ guide มดและ you. แม่มดที่มีความสามารถ Speaking of พอพูดถึง guides, การแนะนำแล้วเนี่ย and so that I may ฉัน avoid ไม่ another พูด not so subtle reproof from Professor เพื่อฉันดูถูก Weasley, ไม่ why ถูก don't ศาสต I ร์ show วิ you ธี the clever ตำหนิได้ฉัน enchantment อธิบาย we เดิมแผน included ที่ in the field ที่ถูก guides ลงคา map? ถาไว้อย่างเชี่ยวชาญไว้ในห Unfold นัง it สือ and have a look. กามมันออกมาดูสิโอ้ยกูหลับไม่ทันเลย สิ่งสัญญาณสัญลักษณ์สีเหลืองจะแสดงถึงภารกิจหลักมาร์ค The map is enchanted to แผน help ที่ you ถูกล find งคา your ถาไว้ way. แล้ว This เพื่อ will ให้ be มันนำทาง incredibly ได้ helpful. ไม่มีประโยชน์มากเลย Thank ครับ you. Now, sounds like ก็ you've ดูเหมือน quite a เธอ day จะมีวัน ahead, what ที่ with ยุ่งพอสม classes ควรเลย and นะ a trip สำหรับ to วันเข้าเรียน Hogsmeade for และ supplies, การไปหาอุปกรณ์การ including เรียน your ที่ฮอก own มิด wand. รวมไปถึงไม้กายสิทธิ์ข You'll องเธอด้ว enjoy ย Mr. Ollivander. He's เธ an อน่าจะชอบคุณ exceptional โอลิเวนเดอร์ craftsman นะ and a good เขาเป็น friend. ช่างฝีมือที่เก่ง I กาจ shall มาก reach out when I have more ฉันจะติด information ต่อ about our ไปนะ mysterious ถ้าได้ข้อมูล rocket. มากขึ้นเกี่ยวกับ For ล็อกเก็ต now, ลึกลับนั้น focus on your ที่นี่ก็ตั้ง classes ใจ and เรียน pay ในชั้นเรียนให้ดี attention. สิ่ง More ที่ต้อ than ง your การเว owls ท may hinge on the ต้อง magic การเว you ท are ที่เธอ able to เรียนจ master น within เชี่ยว these ชาญในโรงเรียน walls. มันอาจจะมีมากกว่าวัวพอรสโอ้แม่งเอ้ย Revelio. ดึงไม่ได้ เรายังไม่มีคาถาดึงเยอะมากเราได้แค่มองมันบินผ่านไปนี่สอนนี้ดีกว่าเปิดเผยเดี๋ยวนะขอดูก่อนหมอไม่ชัดอ่ะน้องเอาเลยวิดีโอไปดิมันคือตัวอะไรนะ3เหรอ14ขอคือเลขครับคิดในหัวแล้วมันปวดกระบาลมัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7กิ้งก่าเอ๊ะเปิดไงนะ Lumos. Revelio. มันคือ7อ่ะช่างมันแล้วกันนะอ๋อนี่เดี๋ยว1 2 3 4 5 6นกฮูก Revelio. นกฮูก There was a rumor. Wow. ก็แสดงว่ามันคือ0 ถึง 9 ดิ Always wondered what the other had in common. 0 ถึง 9 0 ถึง 9แสดงว่าเป็นตัวหนึ่งเอ๊ะเดี๋ยวนะมัน21ไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่21ลบ11ก่อน0 1 2ลบ2ลบ8 0 1 2 3 4 5 6 7 8แหมมุมโอเคเดี๋ยว0 1 2 3 4 5ลบ9
30123ไอ้ด้าโอ๊ยลืมแล้วดีว่าเราต้องกดปุ่มนี้โอเคได้ละ Someone was practicing with a broken wand. เด่นเด่นเกิดนับเสาRevelio. น้ำพุไวเวิร์นน้ำพุในลานแปลงร่าง ที่มีรูปร่างคล้ายไวเวิร์นเกาะอยู่ด้านบนทำหน้าที่เป็นสถานที่พักผ่อนสำหรับนักเรียนมารวมตัวกัน แม้จะมีคำร่ำลือไปอีกอย่าง แต่ที่น่าถูกกระพือด้วยเซอร์คาโดเกนแน่นอนรูปปั้นนี้ไม่ใช่ไวเวิร์นแห่งไว้ที่ถูกอัศวินผู้แสนร่าเริงคนนั้นสังหารเนี่ยโดยแบบเงินแน่นอน What คุณมีรางวัลที่ไม่ได้กดรับอยู่ในห้องก่อนตายไม่เป็นไรโอเคสนามหญ้าวิชาแปลงร่างนี่ก็รู้สึกแค่นี้กัน Revelio. รู้สึกเลเวลเราเล็กโอ้ต้องมีรีแพโรด้วยโอ้เราต้องขาดเวทเยอะเลยเพื่อใช้ต้องไปหาเวทก่อนโล่งดีนะถ้าถามว่าแบบ Revelio. โอเคไม่เอาละ จริงๆเรามีนี่ด้วยอุปกรณ์ผูกมือเครื่องแต่งกายผ้าพันคอเก่าๆบิดผ้าพันคอดิกูขอลองละเอ้ยเคียผ้าพันคอเป็นไงล่ะผ้าพันคอกว่าเรียนเป็นคอแต่ผ้าพันคอสายฟ้าน้องไปผ้าพันคอนี้ดีกว่าProfessor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, ฉันไม่ได้ but เรียน I เข้าใหม่ only ทุก have ปี one Hebridean ฉันไม่ black มีกระโหล skull. กอัน It นี้ was a เยอะหรอก token from the great มันเป็น poachery ของ of ที่ระลึกจากการทำลายซุ้ม 1878. พราน No doubt เถื่อน you've เมื่อ heard of ปี it. Now, you may be 1878 ผู้เธอคิด asking ว่า yourself how an จะ old ทำอะไรผู้หญิ woman ง like แก่ me ๆคนหนึ่งสามารถ single-handedly took out the largest ไล่ poachery กระบวน in การ eastern พว Wales กพรานเถื่อน and นั้นได้ lived to boast about it. และยังรอดกลับมาได้ Knowledge. คำตอบคือความรู้ To the wise, สำหรับ age คนฉ matters ลาด very คนฉลาด little. อายุไม่ใช่เรื่องใหญ่ Today we will วัน review นี้ a เราจะ spell มา that ศึก has ษา saved คา me ถา from ที่ช่วย death, the hands of dark ฉันจาก wizards ความ more ตาย times than I ใน care เงื่อม to มือพ่อ remember. มดศาสตร์มืดดำคำไม่ถ้วน Levioso. A levitation charm. เดวิโอโซ Levioso. คาถาลอยตัวนั่นนะ A surprised opponent is a weak ศัตรูที่ไม่ทัน opponent. ตั้ง Care to ตัว defend คือศัตรู yourself, ที่อ่อน Master แอ Poet? No? เราป้องกันเลย One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small.
คือวิธีการไล่ Levioso. Now, let's try something a little เอา larger. ล่ะคราวนี้มาลองอะไรที่ใหญ่กว่าเดิม Let us begin with the basic cast. เราเริ่มจากการไล่พื้นฐานก่อน See how the dummy deflected your cast. เห็นไหมว่าหุ่นฝึกซ้อมมัน This สะท้อนพลังข time, องเธอ cast คราวนี้ Levioso ลองไล่ first, Levioso then the basic cast. แล้วด้วยทำการไล่ผ่านพื้นฐาน Remember, a surprised opponent ยังไม่ is เสมอว่าคู่ต่อสู้ไม่ทันระวังตัวคือ as คู่ต่อสู้ Master Pruitt อ่อนแอ so artfully helped me demonstrate earlier. การใช้คาถาเลเวลโซจะแล้วคาถาควบคุมเพื่อทำลายเกาะเหลือง Levioso. Good. Now, the ตี basic หน้า cast. ทีนี้ก็ไล่พื้นฐาน Well done. Very good. ดีมาก But the best แต่วิ way ธี to ฝึกที่ดีที่สุด practice is คือ by การดวล dueling. We'll start with you two. เริ่มจากพวกเธอสองคนก่อน Duelists, take your marks. Time ผู้ for ประลอง a ประ proper จำที่ Hogwarts ได้เวลา wedding. ต้อนรับสู่ฮอกวอตส์แล้ว I want a fair duel using only Levioso. คราวนี้ฉันขอ basic cast, การประลอง and ที่ Protego. ยุติธรรม You may begin. เริ่มได้ This should be Levioso. Good form. I know. ดูดิ Must be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. I do enjoy life duel. น้ำมือกูไว I'm always doing through this again. ถ้าเรียนทุกคนหัวไวแบบนี้ก็ดีนะสิ Not bad for a ไม่แย่นะ beginner. สำหรับมือใหม่ You give as good as แต่ you ตู้ไม่ได้ get. ทุกดอกจริงๆ เราจะไปเข้าศาสตร์มือดีกว่าแบบอาวาเคดาบ้า I put you on the Avada. spot, and you rose to the challenge. Points to ถึงจะโดนเรียก Ravenclaw. มากระทันหัน Thank you, Professor เธอก็ทำได้ดีมาก Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence ต้อง from การ my ความยอด students. เยี่ยมจากเด็กๆของฉัน They are ฉันรู้ capable ว่า of พวกเขา achieving สามารถ it, ทำมันได้ and they แต่จะต้องทำ must ให้ได้ achieve it. A classroom duel การประ is ลองใน one ห้อง thing, เรียนมันก็เรื่องหนึ่ง but แต่การ battling ต่อสู้ dark กับ wizards, พ่อมด or สามมืด as ever more likely ที่น่าจะเจอ goblins, มากกว่าพวกกอบ is ลิ a น different ต่าง kettle กับ of ลิ้นทับ Grindylows ราวกับ entirely. Understood, Professor. เข้าใจแล้วครับศาสตราจารย์ I'd advise you to keep ฉัน practicing แนะนำให้ whenever เธอ you หมั่นฝึกฝน can. ทุกวัน บางทีคน Perhaps Mr. Sallow ช will โล have อาจ some จะมีความ ideas คิดอะไร for ดี you. ๆแบ่งปันกับเธอได้ Again, well done today. ขอชมเธออี I กครั้ง shall reach out วันนี้ soon เธอ with เยี่ยมมาก additional assignments. อีกไม่นานฉันจะติดต่อไป All right, that's enough spectacle for one day. เอาเหล่าอันนี้ Class is ชื่นชม dismissed. สิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจมากพอแล้วเลือกฉันเรียนได้ เดี๋ยวเซบาสรอกูก่อนนะวันนึงกูต้องเปิดหรอก Revelio. มันใกล้มากตรงไหนวะตรงนี้เหรอตรงไหนวะได้ยินตรงไหนวะในห้องไม่ไป Nice work. ทำได้ดีมาก I enjoyed that. เจ้าสนุกมากเลย That duel was เป็น quite การ something. การประลองสุดยอดไปเลย Everyone will be ทุกคน talking ต้องพูด about ถึงมัน it. ไม่หยุด It นะ was certainly good นั่นเป็นการ practice. ฝึกฝนที่ดีอะ Practice. ฝึกฝนอะไรกัน ฉันรู้สึกเหมือนกำลังดวลกับมือฉมังจะว่าไป Sebastian ฉันชื่อ Sallow, เซ by the บา way. สเตียนเชลโลนะ Didn't expect a new ไม่คิดเลยมาก่อนว่า student นั to ก be เรียน so ใหม่จะ deft with ฝี a มือ wand. กายสิทธิ์ช่ำชองขนาด Then นี้ again, perhaps this wasn't แต่เอาจ your ริง first ๆมันอาจ duel. จะไม่ใช่การประลองครั้งแรกหรือเปล่าฉันไม่เคยIn ต่อ fact, สู้ it มาก่อนเลย was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I ทำ know เป็นอึกอั better. กไปได้ Magic requires ฉันดูออก intention ทั้ง and เวทมนต์ talent. ทั้งความสามารถ You know, รู้ไหม you เธออาจจะเหมาะ might be a กับ perfect กับ fit อง for ค์ a กรประลองลับ certain เฉพาะที่ exclusive, ไม่ได้รับอนุญาตกลุ่มหนึ่งที่สุด unsanctioned เลยก็ได้ dueling organization. ฟังดูน่าสนใจนะ Exclusive and รับเฉพาะ unsanctioned. แถมไม่ได้รับอ Count นุญาต me หรอก in. Excellent. ฉันเอาด้วย I knew I was right ว่า about แล้ว it. ฉันต้องดูโหวตไม่ If ผิด you want to get the most ถ้าเธออยาก out of ใช้ your เวลา time ที่ at ฮอกวอตส์ให้คุ้ม Hogwarts, ค่าที่สุดแล้วก็ you're going to need to เธอต้องแหก break ก the ฎในบาง rules ครั้ง now and then. Whether it's joining a secret ไม่ว่า dueling จะเป็นการ club เข้าร่วมสมาค or ม sneaking into ประ the ลองลับ restricted หรือ section การ of the ย่องเข้า library, เหตุเข้าเขต you วัฒนธรรมห้อง just have to be clever แต่ enough แค่ต้อง not ฉ to ลาด get พอที่จะไม่โดน caught. จับ Thank you, Sebastian. เข้าใจนะเซ I'll บาสเตีย keep น that in mind. ฉันจะไปคิดดู Pleasure Indeed. chatting with you. I'm ยินดี sure ที่ได้ I'll คุย see กั you บเธอ soon. Perhaps somewhere unsanctioned.
บางที We'll see if your performance today was sheer luck or actual ที่เห็นไม่ได้รับ skill. อนุญาต Look อะไร for วะ Luke and Brattleby ต้องไป near หา the ลู clock แค่ tower entrance, But if you're interested. Till next time. ชื่อเป็นอ่านยากแต่ว่าจริงๆเราไปส่งที่ออกมาไว้แล้วโอเคเป็นไงวะ Revelio. Lumos. Get away from me! โอ้โหผีบ้านอีกแล้วผีบ้านบินไปไหนแล้ววะProfessor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Here, behind ทางนี้ you. ข้างหลังเธอ There is an open seat here. มีที่ว่างอยู่ตรงนี้ Thank you. ขอบใจ Hello, I am ฉัน Nettie. ชื่อเนตตี้ So you are the เธอ new คือนักเรียนใหม่ student. ใช่ไหม Have you met เธอได้ Professor เจอศาสตรา Ronan? จารย์โดเด็กหรือยังเราเริ่มกันเลยไหม Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art มั่ of นใจว่า charm พวก work. เธอผ่านไปได้ But ด้วย I ความมุ่งมั่น am และความตั้งใจ confident มากพอสำหรับ that we การ will ท้า take ทายครั้ง hold นี้ with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is เก too รงว่า late มันจะ to สายเกินไป study ที่จะอ่าน now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we're in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. ก็อยากจะอ่านแล้วอาคิโอคาถาผลักอ๋อคาถาดึงอาคิโอ Accio. That is not bad. ไม่เลวเลยนะ You are a เธ swift อเรียนรู้ไว learner. มาก ฉันมอง I ศัก see ย a ภาพมาก lot of มาย potential, but remember, แต่จำไว้นะศักยภาพไร้ประโยชน์ถ้าไม่ได้รับการกัดเกลา keep at it. ฝึกฝนเข้าไว้ You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion
outside for a spot of fresh air. After me. ห้องศาสตราจารย์ก็เป็นห้องเรียนเลย I've always found that fun goes hand ฉัน in เชื่อ hand ว่า with ความส mastery, นุก as เป็น I'm ห sure น the ทางสู่ Quidditch ความ players amongst us ชำ would นาญ agree. และฉันคิดว่า อะไรนะ So, what better than a bit of sport to put our prowess with the ก็ summoning ดี charm ไป to กว่าการ the ใช้กีฬา test, ในการทดสอบความ right? คล่องแคล่วในการทดสอบฝีมือจริงไหม So why don't we have our newest student start us off? นักเรียนใหม่เริ่มเป็นไงล่ะอย่าง Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, very good. Excellent control there. That's it. เชี่ยเป็นไง Very good. Points to Ravenclaw. ทำดีมาก But there's ให้ certainly คะแนน no Ravenclaw sport in playing without some ไม่มีกี friendly ฬาไหนไม่ใช่กีฬา competition. เดียวโดยเล่นที่ไม่มี Miss คู่แข่ง Onai, would you care to give our คุณ new โอนายจะมา student สร้าง a ความ bit of ท้า a ทายกับนักเรียน challenge? ใหม่หน่อยไหม Come on up. ขึ้นมาเลย You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Here we go. โอ้ยเชี่ยเสร็จอยู่นะ There we go. Accio. บอกไป Splendid! Be sharp. จริงเราก็แทงไคโลนี่ง่ายกว่า Brilliant. Let us see this. That is how it's done. Accio. You are not making this easy for me, are you? โอ้โหอยู่มาก่อนแล้วจะอ่อนให้ทำไมอะครับ Let us make this a bit more interesting, shall we? ว่าทำให้น่าสนใจมากกว่านี้ดีกว่า I think we are well past interesting at this point. เชื่อว่าสิ่งที่น่าสนใจเข้ากันไปแล้ว Enough chatter. Focus now. คุยกัน You พอ will แล้ว need ตั้งใจ it. หน่อย ตอนนี้ต้องใช้ความตั้งใจ This round settles it all. รอบนี้ใครมากกว่าชนะไปเลย ตกปะโอ้โหเชื่อไม่ตกได้ยังไงน่ะ Accio. หนูก็แทงทีเดียวตกเลยนะ Excellent control there. Be sharp. Concentrate, Natsai. ลำนี้ Accio. Well done. โอ้โห แน่นอนผมเสียนะน้อง Watch this. ดึงไปดิ ชนลูกตัวเอง
ตกคู่ Oh dear me. โอ้โห A perfect score. Remarkable. มันยืนขอบเลยอะโอ้สวัสดี Very good, both of you. Well done. เดี๋ยวฉันก็ลงไลน์แล้วนะ ฉันง่วงนอนอีกเลย Class is dismissed. Gather your things on the way out. เลือกฉันได้เก็บของให้ครบด้วย Good game back there. เกมเมื่อกี้สนุก I ดี must นะ admit, ต้องยอมรับว่าฝี I มือ think I ประเมิน underestimated ฝีมือ you. เธอต่ำไปหน่อย Took me weeks to ตั้งหลาย become สัปดาห์เนี่ย proficient กว่า with ฉันจะ Akio. ใช้อาคิโอ Took ได้ weeks for me to get ฉันใช้เว anything ลาเป็น right สัป when ดา I ห์กว่า transferred จะ here. ได้ It gets easier, I promise. แต่เชื่อฉันใช้ไปเผื่อเดี๋ยวก็ได้แต่สักพักก็ง่ายขึ้นนะ That's good to hear. หมดดึงกันเพลิน It's อะ a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I พูด first ง่ายๆก็คือ arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. ว่ากาดูใหญ่แค่ไหน Is Ouagadougou much bigger than Hogwarts? ใหญ่กว่าฮอกวอตส์ไหม Ouagadougou School of Magic is the largest wizarding school in the world. มันใหญ่กว่าฮอกวอตส์ So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like ฉัน home. รู้สึกว่ามันไม่ใหญ่เลยฉันรู้สึกว่ามันเหมือนกับบ้านมากกว่า Is Ouagadougou a castle like เป็น Hogwarts? ปราสาทแบบไหนล่ะ Its addresses mountains of ที่ the ตั้งมา moon. เป็นเทือกเขาแห่งจัน It ทรา is not so ไม่ much เชิง a เป็นปราสาท castle as a จะเป็น beautiful edifice carved ช่อง out of ส the ลักเข้าไปในหุบ mountainside. เขาที่แสนงาม I remember the first time I saw it. ฉันจำครั้งแรกที่เห็น The มันได้เลย mist was so thick, หมอกห I นา could จนมองอะไร hardly แทบไม่ make เห็น out anything at all. And then it ก็ just จู่ๆมันก็ปรากฏ materialized ตัวต่อ before หน้า me. ฉัน This โรงเรียนขนาด enormous school that มโห seemed ฬาร to be ที่เหมือนจะ floating in ลอยอยู่กลางอา midair. กาศเวทมนต์ที่วากาดูเหมือนที่นี่ไหม This may seem an odd อาจจะเป็น question, คำถาม but ที่ is แปลกสักหน่อย magic the แต่เวท same มนต์ there as it is here? มันเหมือนกับที่นี่ไหมอะ Mostly, yes. ใหญ่เหมือนนะ But I did แต่ have ที่ to ฉัน learn มา how to นี่ use a wand เรียน when I การใช้ arrived here. Hardly anyone at Ouagadougou uses one. เหมือนวากาดูเขาไม่ใช้ไม้กายสิทธิ์ You can cast spells without a wand. เธอร่ายคาถาโดยไม่ใช้ไม้ได้ด้วยเหรอ I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. ใช้ไม้กายสิทธิ์ดูเร้าใจ It กว่า seems very dramatic. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Ouagadougou, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants ฉั to นว่า talk ศาส to ตราจารย์โร you. เดนอยากคุยกับเธอ Better not keep him waiting. อย่าให้เขารอดีกว่า Until next time. ไว้เจอกัน โอ้ได้เลยศาสตราจารย์ You A word, use if you would. humans ขอคุยหน่อยได้ไหม if you're so inclined. You wanted to speak with me, มี Professor? เรื่องจะคุยกับ I ผม did. กับเขาศาสตราจารย์ใช่แล้ว I trust your Chân- first charms lesson Điên lived cà thả up to kháng đét. expectation. เป็นอย่างไรคาดหวังเลยเหรอ An outdoor competition จ wasn't ริงก็ไม่ได้คาดห exactly วัง the lesson I was ที่อยากออกไปแข่ง expecting, ข้าง sir. นอกหรอก What charm is there in the มีแต่สิ่ง expected? ที่คาดเดา You ไม่ได้ did well, managing to best as เธอ gifted เก่งมาก a ที่สามารถ student เอาช as นะ Miss นักเรียน Onai. ที่มีพรสวรร Thank ค์อ you, ย่างคุณ Professor. I enjoyed the โอนาย match. ได้ Miss Onai is คุณนั่นเป็นคู่ always แข่ a งที่ fierce เก่งกาจ competitor, แต่ฉันรู้สึกได้ though ว่า I หลังๆ sense เธอไม่ that ค่อย she มี is ส a มาธิ bit นะ distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your เอาล่ะ professor ศาสตราจาร give ย์วิ you สลีย์ขอ instruction ให้บรรดาศาสตราจาร outside ย์ of ช่วย the ให้การบ้านเธ ordinary อนอกเหนือจากบท curriculum. เรียนของเธอ Expect to hear from me soon รอการติดต่อ regarding a จากฉัน special เรื่องการบ้านเสริม assignment เร็ว that ๆ I นี้ am ฉันกำลัง preparing เตรียม for ให้เธอ you. อยู่กูเห็นแล้วป่าปลื้มเหลือเกินว่ะ เตรียมการบ้านให้อยู่ Revelio. แหม่ตามกันเลย How was your first day coming along? ก็ดีนะ เรียนวันแรก One boy fell off his roof. Accio. Where were you? In the Goblin Rebellion of 1752? And by the end of it, the Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. 05 Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling I'm not lies. telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. Ooh, fight! It's a bold attack. Was the Minister a 5 boot or the Minister a flack? 01 2 3 Stop it, 4 Peeves. You'll get us in trouble.
in trouble you will be, but you can't give Peeves a smack. She says it's a boot, and he says it's a flat. Peeves, enough. You'll get us all detention. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't boot and it wasn't flack, but you're all in trouble with Professor Black. ปวดหัวถึงกับไอ้ผีนั้นโอ้ยติดประตูอุ้ยชุดวันน้องโอ้โหกูได้ชุดนี่ไหนมีเทสโตห้องเทสโตเหรอมีแต่เทสโตลอกระดับหนึ่งเยี่ยมเลยฉันไม่มีRevelio. ไม่ได้ยิน I was going to try out for the Quidditch team this year. น่าจะอยู่ล่างๆได้ยินไหมน่าจะอยู่ห้องศาสตราจารย์แต่ยังเข้าไม่ได้โอเคเอ๊ะห้องน้ำเหรอ41ตรงข้ามมัน Don't get too cocky simply because you had one victory over Sallow. โอเคโอ้มีกุญแจหรือเปล่านะRevelio. เนี่ยจริงๆหรือเปล่า Lumos. ไม่ส่งตรงไหนนะชั้นล่างหรือเปล่าชั้นล่างแน่เลยไปทางไหนวะชั้นล่าง ฉันต้องไปไหนนะห้องกลางนี้รู้สึกว่าจะมีสมุดบินอยู่หรือเปล่า Revelio. Might as well be surrounded by Jarvies. ปวดหัวภาพวาดของพ่อมดกำพร้าในวัยเยาว์อิลิอุสผู้ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังจากการช่วยเหลือทั้งหมู่บ้านเอาไว้จากกองทัพผู้คุมวิญญาณและพ่อมดศาสตร์มืดอย่างเร็กซิเดียโดยการเสกคาถาผู้พิทักษ์เป็นหนู 142 staircases. แปลไม่ครบจริงด้วยตามที่เขาบอกเขาแปลยังไม่ครบโอเคฟงฟู I always feel quite safe in Hogsmeade. แมว Don't fault if you come unstuck. That's what my mother would say. And certainly keep away from the Hogshead. No sun toward. แมวเป็นตัวเลยเอ๊ะแล้วเรายังไม่มีรีแพโรโอเคแล้วยังไม่ไปก่อน What about the room, Professor? เรื่อง I ห้อง was นั้นล่ะ thinking the ศาสตราจาร same ย์ thing, Deke.
Perhaps you could help. ฉันกำลังคิดเรื่องนั้นอยู่พอดีเลย Oh, excuse, Deke. ที่ขอตัวก่อนนะ Ah, there you are. อ๋ออยู่นี่เอง I trust your first classes ฉัน went เรียน well. วันแรกเป็นไงบ้าง Did, ดีมากเลย Professor. ครับศาสตราจารย์ I heard as much ฉันได้ยิน from มาจากศาสตราจาร Professors ย์ Hackett and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit เฮยแคทอ่ะ before you arrived. อาจารย์ I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me, isn't there? Nothing more, Professor. I see. เข้าใจแล้ว Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about ศาสตราจารย์ that. โรนิน In ก็พูดเหมือนกัน fact, Professor Ronan จ will ริง meet you ๆศาสตราจารย์โร outside นินก็ momentarily to assign your first ว่า one. รออยู่ข้างห้อง Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've นี่ arranged ก็ไป to ฮอกมีดตาม replace ที่ฉัน the บอกเมื่อ supplies เช้า lost on your way จั here, ดหาอุปกรณ์การเรียน including เพื่อแทน seeds, สิ่งที่สูญหาย potion ไประหว่าง recipes ทาง and spellcrafts. ทั้งเมล็ดพัน Thank you, ธุ์ทั้ง Professor. ตำราเรียน And Mr. Ollivander will และ connect คุณ you โอลิเวน with เดอร์ the จะจับ perfect คู่เธอกับ wand. ไม้กายสิทธิ์ที่เหมาะ You've สม managed your classes เธอก็จะได้ well เรียน with the ใน borrowed ชั้นเรียน wand, ด้วยไม้กายสิทธิ์ but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. อธิบายเรื่องน้ำยา Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide Oh, yeah, array J. of potions Pippin. ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. พิมพ์เขียวเวทมนต์คืออะไร I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? ผ A มเคยได้ยินเรื่องพิมพ์เขียว spellcraft ครั้งแรก is a พิม recipe พ์เขียวเวท of มนต์เป็น sorts สูตร used when conjuring สำหรับใน objects. การเสกขึ้นมา I shall explain ก็ more จะอธิบาย about เพิ่ม them เติม when you begin working with ตอนเรียนรู้เวทมนต์แปลง transfiguration ร่างแล้วกัน magic. ที่นี่มีร้านโอลิเวนเดอร์ด้วยเหรอ There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. มีสิ Most คนส่วนใหญ่ people จะ are คุ้น familiar with กั the บร้าน shop ที่ in ตอกได Diagon อากอน Alley. เราโชคดีที่ We're เขามาเปิด fortunate ร้าน to อยู่ have ใกล้ someone like him nearby. Mr. Ollivander Ollivanderเป็น is ช่าง a ฝีมือตัว genuine จริง craftsman เป็นผล and งานชิ้นยอด highly เยี่ยมในการ skilled สร้างไม้ wand กายสิท maker. ธิ์ I would trust ฉัน no ไม่ one ไว้ else ใจ to ให้ใคร pair me มา with จั a บคู่ wand. ฉันกับไม้กายสิทธิ์ I'm eager to get ผม to อยากไปฮอกมีด Hogsmeade. เดี๋ยวๆ Very well. ถ้าอย่างนั้น I'd like you to make your ฉัน first อยาก visit ให้ to กลับ the ไปฮอก village มีด with ครั้ a งแรก classmate. ของเธอ Help มี you เพื่อน get ร่ your วมชั้น bearings. ติดไปด้วย Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. เซบาสเตียน I've เซโลหรื noticed อ you spending time with them. น่าใช่ใครเรียกใครไปวะเซบาสเตียนแล้วกัน I'd like to go with Sebastian. ผมอยากไปกับ Glad เซบาส to เตียน hear it. ยินดีที่ได้ยิน Mr. แบบนั้น Sallow is a capable young คุณเซ wizard, โลพ่อมดหนุ่มที่ and มีความ he สามารถ knows the area. รู้จักพื้น He'll ฐานที่ keep ดี you well เพื่อช่ clear วย of any of พาเธ Victor อหลีกเลี่ยง Rookwood's ผู้นุ่งสมุน undesirables en ไม่น่า route. พึ่งสมุนของ Rookwood. A rather Rookwood. unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of yeah, sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. เหมือนอาจารย์ครูอ่ะ อุ้ยพูดคุยเพื่อทำคาถารีแพโร่นะนี่คืออะไรไป I adore shopping. Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed, I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if ดู that ท่า might ทาง come มี in ประโยชน์ handy. มากเลย More frequently than one ใช้ would งานได้บ่อย imagine. กว่าคนที่ As ชอบคิด Professor Weasley mentioned, I am not Yeah, the dear, only Weasley oneบอก who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your ไม่ได้มีแค่ peers. ฉันนะที่สอน A ให้เธอ number ตาม of เพื่อน your ทัน professors นอกเว have ลาเรียน agreed to do so as มี well. สาร But หลายคน first, ที่ช่วยด้วย each shall แต่ก่อน ask อื่น that you แต่ละ complete คนจะ a มอบ few หมายสิ่งที่เธอไปจัดการให้สำ preliminary เร็จก่อน tasks to hone your magic. เธอ I จะได้ have ฝึกใช้เวทมนต์ arranged ได้ไปใน some ตัว for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time.
I'll start on the task right away, Professor. Revelio. เก็บกระดาษ Accio. Got it. A flying page must be around here ใช่ somewhere. จำได้ว่าแถวนี้มีอ่ะ Accio. เอ้ยมองไม่เห็น Brilliant. I trust the preliminary. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way ใช้คาถา around พื้นฐาน basic ในห้อง charms. Let us give the old mending แล้วมาลองดู charm a try การ then, ซ่อม shall แซม we? ดีกว่า Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. Reparo ซ่อมของ That's it. Very good. นั่นแหละ If you would ทำดี like มาก to practice mending something, have a go with that broken Reparo. statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Accio. Reparo. Levioso. Revelio. ไม่มีว่ะชอบทำซุ้มอะของอังกฤษก็จะร้อนเราก็ถึงตรงนี้กี่ชั่วโมงนะชั่วโมงครึ่งปะชั่วโมงครึ่งโอ้ my god คือผมแบบมีงานพรุ่งนี้ดิอยากไปพักก่อนอะแล้วก็จะเล่นช้าหน่อยเนาะเล่นแบบค่อยๆเล่นไปแล้วก็อาจจะมีซีออสตามาบ้างนะเพราะว่าผมจะทำลองฟอร์ม Accio. จะ Revelio. นานๆนิดนึงนั่งพื้นกันทำอะไรห้องปรุงยาข้างล่างนี้ไปไหนแล้วนะ บ้านฮาฟ Revelio. เดี๋ยวนะอุ้ยอะไรวะภารกิจไปฮอกสมีธเดี๋ยวเราจะไปเล่นรอบหน้าแล้วกันนะ Revelio. Accio. Sometimes the prefect sits next to me.
Silent. Ugh, what am I missing? Lumos. Revelio. เอ๊ะทำไมมันอยู่ตรงนี้วะบนสั่นมากเลยข้างบนอ่ะเอ๊ะ I find it's a little underwater. I suspect most Slytherins would prefer not to be in a dungeon myself. Revelio. ไม่โดนไม่โดน Lumos. ใครมันพาเซลมาวะ You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Revelio. Accio. เก่งเกินนะดิ Revelio. Lumos. หน้าตรงกลางเลยเหรอ เอ้าไม่ดีกว่าโดดลงไปได้ไหมไม่ได้คือเดินวนแล้วมันมึนหัว One day I'll get up the nerve to ask you. This cannot possibly be as difficult as it seems. Revelio. อ๋อนี่ผมก็จำไม่ได้แล้ววะ โอ้ติดนี่ผมมาตรง Revelio. นาฬิกาหรือเปล่า Speaking of surprise, on Venus. Sometimes I'm not fully sure well or having a practice himself. Don't you find? อะไรฮะ Revelio. วิ่งมาตรงนี้ได้ยังไงวะเนี่ย
Well, fancy meeting you here. Revelio. Professor Black glanced at me the other day in the Great Hall. I spit out my breakfast. Not sure it sent the right message. Black only looks out for the purebloods. He couldn't care less. โอเคนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนถ้ามาเจอกันเล่นอีกทีก็ไม่พวกนี้ก็วันเสาร์หน้าหรือว่าวันศุกร์เนี่ยนะประมาณนั้นโอเคสำหรับวันนี้ก็ผมขอไปนอนก่อนแล้วกันนะเพราะว่าพรุ่งนี้ผมมีงานเช้านะครับโอเคก็เจอกันพรุ่งนี้นะไปฮอกมีสกันนะเพราะว่าถ้าไปฮอกมีแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าผมจะตั้งชื่อไลฟ์ว่าอะไรนะไปก่อนนะครับผมง่ายๆว่าผมจะไปดูแพตตี้นะเองบ๊ายบาย